Eby'amagara mbikibwo kazire health products. musibire kurungi nimbatangirira mu program Eby'amagara kandi umuhereza nico butunzi charity. Omwabazi yo nsakwa tuganira aha binte bikwatena nitwe abakyara obwire bunje bituteganisa aha kinte barikweta discharge. Okushanga omuntu omukyara obundi hine mbere yiwashanga utayetegereza mbukwatena discharges zawe. Asa discharges ezo noza kushanga obumwe hariho bokutunga ya pink, bokutunga black, bokutunga white, bokutunga gariya ge kamere. So twine kwa ntwetegereza niryaro butwashanga obundi zibasa kuba ziri infections, niryari obundi obuwashanga ngukiri nomo nikiha ekyakubasa kuba nikirigamu obuzibu. So okwenda kwetegereza discharges ezi riyareshita mahihi tubase kushoborera omwabazi yo. Dr. Twakwachira. Nanye nashemerwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Discharges. Man topic tangu habwanje mukuteka konka nsogeza kwashoborera mpora. Turi aha discharges z'abakyara. Zo bishize bacizere twacize rugahize ndaci. So many things. Yes. So ntakagira hare izina ni Luyimbazi Jamil ku Rugasta Medical Center mu town yambara umukijongo nashemerwa kubahaniwe. Topic yeri izoba ico kimwe ha bintu ebikuteganisa abakyara kandi ebe bahunamire abo kutina kubugambaho. Ntikimangu nikiteganisa bingi munonga nico twasharraho erizoba ngo katukiganireho ko kutwabire twabagambire tujya kukibashoborera. Discharge niziruga omubiri umukyara wena. Cyonka tukamanye nungi nembi tutakabandize kumanya no hayine kugifuna. Yes. Icyo kubanza omushiki wena kwa kusemyaka ejikuza omicwe. Yes. Ataka emyezi mukago takagire micwe no tandika kufuna hormones. Yes. Azo hormones ningo bo butafara bo mubiri no buretero mu cyumushicogwe kutandika kufuna ikitweta discharge. Ejo discharge erunomo kandi buri muntu ayine kubagine. So icyo buze kindi nice kikureta discharge ezo. Abo kuba bingi nibibuza nice kikureta discharge. Icyo kubanza kirunomo buri muntu wena ayine kufuna buri mucyara wena ayagireho mu mico ayine kufuna discharge. Koko nyina macho anto mukanwa koko muntu ko kuboyine Yes. I get it. Discharge ejo ne yamba icyo kubanza okumaintaininga pH y'abakyara bona. The acidity and the alkalinity. The acidity and the alkalinity. Yes. Teka ngo mucyara ayine kuba ine pH between 3.8 to 5.0. Which is slightly acidic compared to men abo kubeyite yabashija alkaline. Okay. So kumaintaininga pH ejo discharge nebe yamba abakyara aba okubakingiriza oburwire ngo batakafuna oburwire. Ekyakashatu ne yamba okubakuma bali healthy batine buzubona. Discharge ejo mu mpindwa hinduka yayo muna abakyara bari omubicwe neije yamba okutereza ninga okubayamba kuconceivinga kubateraho embeera nungi omukyara base kufunenda. Twakiro misho kontwija kumanya niryaro bwe rukubera nyingi omukyara ari omumice niryaro bwe kubera inche munonga tuza kubera abatahiko misho ko. Yes. So naenda tubanze tumanye discharge runomo neha. Then warebo ine kitari nomo utandike kwebuza nyine buzubuki. Yes. Mukyara wena discharge yako bayine erunomo eine kuba eri either clear wene rukureberwamu ninge white. Okay. But yabe white ninge rukureberwamu eine kuberi watery ngoko kureba mizi. Yes. Itakwasire munonga. Reka tutandike na discharges omukyara ezakufuna ari omumicwe tutandike na nabe micwe turebe runomo mu micwe twarugaho ntukutandikanya ibintu kurebe ikindi. Omukyara yaba ari omumicwe nakira kufuna discharge eri red ninga
pink in color, which indicates that she's receiving some blood. Yes. Emichoje yo kujukurira nijibayo discharge turning eba brown. Yija nehwayo. Yija na amaliriza emichwe discharge turning eba brown. Kwe kumara kuba brown eba clear. Egaruko munomo ninge ba white. At times nagira tukumara kujwara nikayanje nijashanga ho buntu bwa white mu rubaju maze mecho chirunomo. Okay. Then kwa kumara ntuteka nk'umucyara ine kubana umucyara average nafuna akajiko ka discharge izoba 1 small teaspoon. Akakita kwa chakashikari. Niyo tukubaranka average, meaning wareba in a day. Oh yes. In 24 hours. But kutandika kutambura umucyara we na cycle nomo netambure birabiri na munana ichitweta menstruation ninge michwe. Tukushika ahabiro abakukira 14 ikiro ki 12 13 14 nduntu tekateka ngo mucyaro mbwiro bo yayegita nabasa kufunenda. Haza na discharge yo mucyaro gwe ne yongeraho mu bwingi. During those 3 days. 12 13 abamuno ushanga ine cycles ningwa chonka han habura yebiro 14 han habura 15 no kubura 16 okugizamu aho ntutusubira mu cyaro kufunenda. Meaning discharge yeye neije hinduka eba nyingi ho kandi yongera kuba ekwasire mukake kwenda kwikiriza ngo yabasize kwegita abase ko banafunenda. Yes. Kwa kumara kurugo muri ebye biro chances zo kufunenda zicendera. Chances zo kufunenda kuzo kucendera discharge yo mucyare hinduka eyekwatamu. Yes. Egaruke cendera omu bwingi bwayo kandi ebanje agaruka nomu egaruke tambura kumara yo cycle yeye. Yes. Hati ntuja kuja kwevuza namanya ntangu discharge yanje yahinduka. Icyo kubanza discharge yona ine kubeta kunuka umungeri yona. Yes. Kandi ine kubeta kiriya nko kutwatwagambere. Oyu muntu ine kwemanya akamanya consistency. Umucyara yashiro mu ovulation days on the 14th day it can even nebasa kweyongera emirundi 30 kukira ya burijo. Wow. Kuruga kusinzira aha mwamyaka jo muntu no kusinzira enkura yeye inare increasing time tuninge emirundi 2 hinera 10 abamuno oshanga rukozesa pad liners. Seriously? Yes. Okay. So oine kwemanya consistency nti nandyo mbirebi neberiete nandyo mbirebi eberiete nandyo mbirebi neberiete. If there is a change ninga hariho kuhinduka mu consistency no manyango hariho buzubu akona kabonera ko kubanza akabonera ka kabiri wareba yahinduka kara akona kakari akabonero ka kabiri akabonera ka kashatu wareba discharge yatandika twagamba kunuka kubi okuhinduka kara na no kuhinduka mu bwingi bwayo. So wareba discharge cyo yahinduka mu bwingi no manyango hariho buki obuzubu hariho kurra yatandika kurya okabari omubantu okahurra nonde yagure. Yes. Inechi tukweta na ichi dance oshango omuntu ari omubantu takubasa ko yagura cyunkana azina kwenda ngo abase kubaje nacho ni kibasa kumuretera nakabonero kamwe abikoreke icyo ecyakana no kugira ngo nani nshesha nimpurira nkarne nyusya ninga ninshasha nakabonero ko kubangu discharge yawe terije. Ecyakatano ari omuntu kugira ati ndeba discharge yizira mushagama kandi atari mu micwe nako nakabonero kakoreka ngo discharge yawe obasa kubufuniremo buki obuzubu. Then haro kuba discharge hindukiremo kandi ine no buronda bota kucenga aba idea rero umuntu ine kuba ine kironda ha mubiri kitine kikirweserwe. So wareba warete kironda mubiri kitari cya burijo no boine kwebuza habaho ki. So omumbereje yona
noba oyine kugenda kureba omushaho kumwebuuzaho ekyabaasa kureeta ekyo. Yes. Titeeka ngu buri okufuna discharge etari ya buriijo noba okiihire omu kuteerana n'ondiijo muntu. Abantu bingi nibaija ah'irwariro ati nyowe omushaija ndemire, ati nyowe buri kuteerana nawe ati ninfuna oburwire. Titeeka ngu buri kufuna oburwire noba obwihire omu kuteerana n'omukundwa waawe. Exactly. Hariho enshonga nyingi ninga oburwire obukukinginga discharge bwingi obukubaasa kukureetera wafuna discharge kutari kuteerana n'omukundwa waawe. So aho no turaruge tukatandika tukareeba discharge nizisha ki kandi nizimanyisa ki. Yes. Nicyo kyatureetera izooba. Exactly. Twagira ngu discharge ya white elnomo. Okay. Kyonka hariho discharge okubiri ya white kandi amatina ga white. Yeah, true. Onka kandi wakureba amatega agafiire kandi nigija gazamo kwekwata. Gakama. Ekyo tukweta crampe omu rujongo. So wareba oyine discharge egyo yatandika kwekwata nikindi kimanyisa ngu torije. Haza ekikureeta ekyo nekira kwija associated ninga yijana n'okushanga omuntu nohurira nonda kweyagura ninga ohurira washesha enkari nekoosya. Ekyo nikireetwa obwire obutukweta candidiasis, vaginal candidiasis. And it is niyo emwe obwire obukizire kuba komono omu bakyara. Funny part of it, candidiasis egyo teri sexually transmitted. Wabura buri muntu twine membrane za mubiri tiine ekitukweta n'omuflora ninga obukooko obwine kuba buri amagara g'omuntu. Haza obwo obukooko bumwe muri bo twinemu ekitukweta yeast. And vaginal candidiasis ninga candidiasis is an example of yeast. Eby'amagara mbikibwaho Kazire Health Products. Eby'amagara mbikibwaho Kazire Health Products. Ejo candidiasis ekikukira kugireeta n'ebintu bingi kyonka kimwe waba orwire for example typhoid ninga ofunire infection eyite ya buriijo okaza ah'irwariro bakakuha antibiotics. Ezo antibiotics niziita obukooko bwona obukuba buri omu magara ziita obubina n'oburungi. Kandi omu bicweka by'omukyara obukooko harimu obukooko obukumuyamba obutarwara harimu n'obukooko obukumuziiza obutarwara. So kutukuha antibiotics ezo ziita obukooko oburungi n'obubi. Kiho omugisha candida kukura abokuba nebe tiine competitor. Hatukwe kure tiine competitor neyabeera omu magara g'omuntu butari burwire. Kyonka ko kuhindura environment okagiteeraho embeera nungi munonga kija kigireetera okubambi kandi aha muntu naye gija naye washenga gye munonga. So egyo niyo ezimwanshonga. So prolonged use of antibiotics nikibasa kureetera omuntu kufuna candida. Omuntu ekintu kyona ekyarukukora kikahindura pH y'obukyara nkaki nk'okukozesa sabuuni yana ekirininga harimu abakozesa za perfume harimu mbwenu harimu aba docking then n'okwekirininga emirundi mingi izooba. Ruhanga abakyara akabahanga omu mbeera ngu omubiri gwabo nigweyozya. ako nakegeriza wa doctor. Okay. So omubiri gwabo gwanugweyozya nikyo kimanyisa ngu omukyara ayine kwekirininga omurundi gumwe izooba akareka omubiri gukeyozya. Then n'omu kwekirininga ashemereire kirininga arikuruga omu maisho arikugaruka enyuma. Abokuba ko kirininga oruruga enyuma orukugaruka omu maisho oyiha obukooko enyuma omu muryango gwa kabiri kandi obureeta omu maisho bureetera omuntu kukora ki okurwara za infection ezo. Kuna za infection. So kimwe abitwagamba n'okuhindura pH na n'ekyo kitwakwataho na hygiene ninga engeri y'abakyara bakwekiriningamu. Nikinkurizinga emigisha gyawe by'okufuna candidiasis. Ekindi ekintu ekitugurusya amaisho kandi ekiri common munonga ni stress.
yaro nishiye ya school fees oba yaro ni nangwe nukato kabiri harimu school fees abakyara kuba kufuna stress it alters their pH ninga acidity and alkalinity yabo oyihireho na necho nicho alteringa no flora chiro walinga immunity. Jesus. So byashanga oyinemu yeast infection nebasa ku improve ekinde kikubasa kwongera kworeka ngo mbasa kubandu kubi omukyara naza kushisha enkare mosya enkare kimosya abo kugira ngo nebe affectingire bicweka byeye by'ekihama ayiruka zahirwa rati enkare neyo za pharmacy agira ati nyine infection instead bamwongera antibiotics zongera kwita bwa bukoko after a week agaruka nayiruka atikanaba kubi kandi so nchikiri kirunje omukyara we na yana ashasha azahirwa ro okukiro kugenda akaza kushaba omubazi ogwata kumanya yaba nguguru muno ngumukora ki ngumyambe nanga wamuna kujya ati doctor nyoni nyemanya kunku bantu burijo nyirukanza pharmacy ngureki cyonkati nkiguzire nakimira cyayanga ni kireto echo so warebo ine discharge el white kandi iri nkamate gafire ye kwasire ni kintu kimanyisa ngo obasa kufuna yeast infection most probably vaginal candidiasis ejo ni type emwe yakara okay type ya kabire yakara hariho umuntu wo kushanga yashohoza discharge eri ya green hapana ejo tinkajireba gatwaza kuba serious kamanze ndebe cye kumanyisa ejo discharge ya green nekera kwiziramu na no muntu kushasha yanaterana no mukunda weye nekera kwiziramu na no kushanga nenuka kubi so kushanga nenuka kuboko nikiretwa kakoko ntweta trichomonas oshanga kareto bwiro tweta trichomoniasis ko kuzo mwirwaro waganiraho nabashaho uzumani bakombazi noterera then hariho kushanga umuntu ayine discharge ya grey twarugal white twareba green hatu ntureba grey discharge ya grey nekera kwija na nakahoho karinka nk'icyenyanja abamwe bagira ngo nkarugana kurya ibyenyanja nyawe binintekateka ngo ibyenyanja nibyo bikundetera kunuka kubi yego cyonka bambe no burwire obo burwire bwa bukuretwa kakoko baketa bacterial vaginosis. The bacterial vaginosis is not sexually transmitted. However, okwegita munonga n'abantu niki increasinga emigisha gyo kafuna ningo kufuna new sexual partner. Nituchira kiyahi sharing towels abakushira no shango ly'omutambuze no tamburo gendo raraha at times wahikaho kuza kurara utitawurerahi utaraho tawuro omuntu ayiruka akwihira yetawure yabiri yendofa ninge yakoze ubundijo umuntu ajikuretera so ujo shangangu wakoze tawure ejo oyino mugisha muhangu gufuna kakokako kangu hitamba chunka nakashwazana kakatatambire okuba wagenda ukagamba nabashaho uti ni mufuna discharge rukunuka nk'ebikenyanja ina no nahurira kugambira abacyara ngo murekeraho kurya ibyenyanja mwa Rusya bashija banyu apana tibikuruga kurya cyenyanja wabura ni kiretwa oburwire butweta bacterial vaginosis. So wabo ine bacterial vaginosis wija hirwaro bakukebera nibagambira ngo ine bacterial vaginosis kandi nibakombazi noterera. Discharge chikechinde cha discharge ninga another type of discharge tukubasa kureberaho tekukira kwija cyonka wareba wahika level yo kugireba no bano mango rukubi ekinanye biro kubagambira obutabaho bwa discharge tikumanyisa ngo mucyara tayine burwire bona ari umuntu kushanga ine discharge cyonka heri by the time yakushohora ngo girebe no bari kubimunonga
And this is the most common sexually transmitted disease. It is nerakuka kurebeko mu bashiija abo kugira bo ekikura kyabo n'ekindi kyonka turaho kurebeko mu bakyara ahawo kubayo nekwatira kimwe munwa gwa nyinenda atukwe kwata munwa gwa nyinenda ejija neshuhora kandi rukutaho munda discharge ejo nekira kubiri ya cream nyingiri yero munonga discharge ejo nejira kimwe na yakuzire nushasha munonga neritoka koko ikaba kweta ni seri ya gonorrhea ninga gonorrhea ejo yero typically sexually transmitted ibyo y'abanyankore betenzuko y'abanyankore bakwetenzuko so kwenda kumenya wareba wafuna discharge eri ya yero kandi kwasire munonga nikindi kimanyisa ngo nobasa kwija kuba uine enzuku nicyo kurebera umuntu nagira twumutera no mucyara wanje ni shasha kandi we nangira ngo takushasha nikindi kimanyisa ngo discharge kirya higuru ningo bwire bukirya higuru tubwakatandikire kushoma abo kuba tubukira watandika kushoma ngo mucyara shashe mazima n'ubu bwabwinje munonga kandi nanayitaga kufuna mubazo gwaho naho okay n'ubutambirwa mbwene n'ubutambirwa kandi umuntu abaje okay yes so John cream ningashi yellow discharge tino muntu kwija kakugira ati nimfuna discharge ya black kandi yes ninga eri dark brown nyakare navugamire ndukuzana ejo discharge nebasa kurebeka okay wale wafuna discharge je ya black ninga ya dark brown ekyo kubanza jinchendo shikahirwa rombwire buce munonga ekya kabiri nkibasa kuba cyaritwa ebintu byinjuho cyonka ninda turebe bukukira kukireta ekimuntu geta cervical polyp ningo kushanga umuntu ayino buzimba ahamunwa gwa nyinenda tukubasa kweta cervical polyp ekindi twatwakirebere aho bunshemba yo kurugaha ni cancer yo munwa gwa nyinenda so cancer ejo nayo umuntu kwakugifuna nikimuretero kurahuka kutandika kureba embere ejo aho umuntu ari kugira ati nifuna discharge ya pinki kandi intari mu micwe yes kandi nyinji discharge ya pinki ejo nereto bwiro butkweta cervicitis cervicitis ni kimanyisa inflammation ya umunwa gwa nyinenda ebezimbire kushanga umunwa gwa nyinenda zimbire hate kizimba etandika kurugaho akashagama yes so yatandika kurugaho akashagama ako kigiretera kuhindura kala ya discharge yo muntu aho akala yeshagama kutandika kuba ki ya pink okay so warebe shagamiri ya discharge ya uri ya pink kandi utari mu micwe zahirwaro ureba bashaho bakuyambe ubase kubanoterera obeje yes twareba ngo ubwinji bwa discharge warebwa hinduka ninga consistency yahinduka ninga kara yahinduka nikibasa kuretera kumanya ngo ino burwire obo kwetaga kuzomwirwaro bakakukebera nimbasa ntakwehara kufuna discharge abnormal tutakashiro ke doctor yes ariho mukazo wo kushanga yatwire ariya twareba ya na gender kutwara what happens konka ino wo kushanga watwire mutumanyisa ngo discharge ejo yargaho ninga still something happens ninga nibihinduka we bare munonga ngo twaganire ngo ruhanga abacyara kabakora bakweyozya ninga ebicweka byabo bicyama bakweyozya omucyara inenda ntumusubiro kufuna discharge ernomo yes yatandikire kufuna enda discharge nekira kuberho nyingi kake wa change in hormones zo muntu cyonka kwakumara discharge garuka ebano mukabandi obatwa kingana eje tandika kuhinduka arahake kuzara yes in fact abacyara yari munaza kuzara still nbafuna discharge cyonka ejo tino kugitaminga harimo iba kweta show mbwenu discharge yo mbacyara benda nayo nindingo kwayo
sure Hineyo ninjye ino nje kuri- yateshoha yateshoha that one is understandable tuyine konka kandi nabo wareho omukyara yinenda yareba eshagama tikyaburijo nikindi kibanyisa ngu wende basa kuba ine omugisha gw'okukora ki gw'okurugamu so naaba aine kwiruka akaza ah'irwariro akareeba oku bamuyamba ngu wenda yeye abaase kugiyamba egume erimu kandi abaase kuzaara omwana w'amagara marungi ekyo kyona nitubashaba oguma nibakora antenatal sign ezo zoona ezibaine kureeba binenda ezo nizijira omu topic ya antenatal care ninga omukyara ebyaine kukora yaba ainenda netandika kuburayo weeks ibiri kufuna enda. That's when you should start antenatal planning to get pregnant, not until you give birth. Tebyo kugira ngu nasya mezana kanza hirwariro hapana. Mwine kutandika bukiri kare woine any form of infection by screening by treating by preparing ovulation day obase kufuna enda ofuna omwana aina amagara marungi. otyo ninjanga batara binjeriza wa mwahumura ahabo kuba mutira numero ya discharges zitakushana ndiyo like ubatishikire ubacugwira bane nunjo batenunje erinoma netar no mo bitira mbitegana samunonga nanye mbarumwa actually so nanye namubwine namukwasizana janto boni nitwe tukabasa kuyamberwa umushogeje so ni nyesiga ngumwabicenga kandi twabatwine Dr. Jamil Luyimbazi okurga hasta medical center mu kijungu aho mu rurembo rwambarra umuhereza n'abacho butunzi charity program yaberi Eby'amagara na group yone inakora nayo ukubasi yo program eji nimbasima nimabarebi mwe bari mnonga twaza kureba n'uko kwanza rukurataho bitahabwa hati mukama abarinde Eby'amagara byambikishibwaho Kazire Health Products.